Good morning, Dabber Cats. Handa na yung mga warriors nyo. Time release natin, alas 7, Tugigaraw. Good luck sa third lap. Third lap race natin. 6:57. Almost 2 minutes na lang. 2 minutes pare, 2 minutes. Siete. Ramil San Antonio, happy birthday Ramil. Sa mga bossing natin dyan sa MMFC, Boss Ed, Eddie Noble, Ma'am Josie Noble, Vice Archie Aguilar, Boss Del Tunggol, Boss Jerry Ignacio. Good morning. At sa mga bossing natin dyan sa Matt Catering, Boss Matt, Boss Web, Tunggol, mga kasama ko dyan sa Matt Catering, Jolo Chan, Ernesto Andap Jr., Mandap Jr., Boss Ariel. 1 minute, 1 minute, 1 minute. Reynoso Brothers. Ay sa misis ko, tsaka sa misis ko, kay Arnold Robes, kapatid ko. Good morning, Linjin Lopez. Ano? Leo Gawiran. Jeng Jeng, good morning. 30 seconds. Ito, sabay-sabay na to. Tatlo. 20 seconds. 10. 10 seconds. 9. 5, 4, 3, 2, 1. Release! Au! Au! Release! Sabay-sabay na po tayo. Dabber Cats. Sinabay na ng PHA tsaka PFC. Yay! Bugaw! Good luck, good luck. Good luck sa inyo lahat. Sa taas! Yan! Yay! Good. Wala na Wala na. Ayan na, yung ibon good luck, good luck. Ray LRT. Wala na. Bago natin check muna, check. Ayan clear na. Wala, clear na. Ito sa PFC. Tingnan natin, baka may siksikan na naman yan. Siksikan to. Ay, isa! Yung isa, nagbubugaw pa. Tingnan mo, check-in mo yan. Good luck Bernie Mateo, Aguilito Reyes, Baslito. Wala lang ibon, 1 inch lang. Dirik ang araw. Ibo. Good luck sa third lap. Ayan po, uwi na po kami. Boss G, pahabol. G. Villalon. Thank you. Mino Pascual, Dennis Ting. Sige po. Ronnie Prias. Bye-bye. Good luck.